Ewa, tete nandi ku popife omufimanekwa wange keembinga neembinga. Ah, ondeya apa tu twikile noshitukulwa shetu oshitivali. Ou ta popiwa Alex Johannes ngoo. Iyaloo, oshitukulwa oshitivali ndishi shotete weshi pwiikina ngoo nawa? Okay. Zaza eshi uda Okay. Zaza eshi uda ina te mu ifana, mondjuwo ye okwa nuka mo, te uya pondje. Okwa tameka manga ta tale keembinga adishe, ta tale ngeenge ovapolifi ova ya tuu shili. Omunhu e hole omundilo ndele ke hole omakala. Shaashi ngeno ngeenge omunhu u hole oinima ii mbela oshike tashi imbi u kale u hole ovapolifi ile odolongo? Hano Nafuka eshi e uya puina okwa fikila te mu lombwele ta ti, Meme, ame alushe ihandi ku holeke, luhapu ohandi ku lombwele oshili shoovene ngaashi ashike handi ku lombwele oshili paife. Ashike kwafele nge u ude nge ko shaashi ame Eshi nda hala iimaliwa ame ndi ku kufe moluhepo eli tuli. Onguloshi eshi nda dja omu komatango otwe ya poukamba vetungo opo peembango. Otwa kala po otwa kala po ngoo nafye omutu eekamba adishe da pata. Eshi twa mona kutya adishe oda pata nawa, otwa ya mokanduda kenya amu longo okakadona oko oshimbili. Helao inatu hanga e lipatela mo, onghee otwa fikila ashike hatu piti, tu na eembele pomake. Ame handi pula, ame handi pula apa pe na iimaliwa omanga mboli vakwetu venya otave mu kwata keenghono. Ame handi kufa mo oimaliwa oyo nda hanga mo $1300. Eshi ngeno hatu i, kakadona okwe Ina te mu tete melaka ta ti, Kakadona to popi hano omwa li ishi ngaho? Hum, twikila mona wange. Zazu ta twikile ta ti, Eeno meme, oye ngaho. Eshi ngeno hatu i okwe tu ingida ta ti vati ote tu lopota. Sho oshili ngoo ota dulu oku tu lopota shaashi oku tu shi nawa. Opuwo, handi lombwele vakwetu tu shune ko. Opo nda fikila handi mu tete omutwe, ndele okamba yavo hatu i tomeke omundilo. Elalakano opo a pile mo. Eshi twa dja oko otwa fiya tai pi. Walye nee ngeenge oya ka dimwa. Mukwaudimbo okwa li a mana mo omesho ta tale omona ndele te mu lombwele ta ti, Hum, shiveli, omwa ninga oshinima sha kula eshi tu na oku shi endelela po manga Inatu ya moudjuu u dule eenghono detu. Paife inatu mana po efimbo natu ye nokuli kumeme e li moAngola. Ye ondudu, niilonga ye oku i shi nawa. Omundilo pamwe nomatikilo otu na oku a tanauna mumati wange. Meumbo omu itamu ende opolifi, oshili itai ku mange po. Mukwaudimbe nokamona va tumba okambale va finda moAngola. Omwa ti onyala yailwidi peteta. Nena namukwaudimbe e na omona a ninga oinima i li ngaho ote mu popile ngaho shili. Oshinano shokuya moAngola kasha li unene shile, eshi eshi ngaho mutu omunghalavili wa ka tanauka, vo navo ove li nale mokaumbo komwaka kuupindi kanengwasha. Okakulupe ka kulupa ke na eisho limwe. Eshi omwaka ei ya mona omona nokatekulu va finda meumbo, ye okwa dja ko nokuli manga ta kuwilile ye ta dana ta ingida. Omona vati opo a kale va omona vati opo kaava pite onhu manga ina fika. Eshi a fika okwe uya e na odelela peke ndele noshixwa shitalala mboombo shomuti uhe shivike ile itau dimbulukiwa nawa. Ndele ta tameke oku i dengifa manga mukaudimbe womona olutu alishe. Nomokambale okwe i endifa mo, ye te mu lombwele a ye meumbo pokanduda kamwe opo a ti ina dja po manga ine uya. Eshi ngeno Zazu a ka pita, omukulupe okwa kala ofika ye ote mu tale neisho limwe olo la pwa mo hali shendje nomaluvala. Tu undula Nafuka ta ti, Aye tye, ove nangala manga apa. Ihamu ende omhepo youlodi meumbo omu, shapo ondjongo yepata letu nangala andi aluka nale. Eshi omukulupe a popya ngaho ye Nafuka okwe lidenga po nokuli. A wila po ongali ndele ine linyenga vali. Ongulupela oya tanauka ya finda meumbo tai ti, Iiti kai djulukile yaNaambo Jona, ondjadjo kai pwiinine yaMwadana, eisho lange nde li kufa kondjongo, ewe lange nde li kufa kuulodi, ame ndi holeke mo iiti yange, oshikolwa ndi shi ninge oshikololo, ano oshiholameno shomidi depata, itandi dulu kwaame kandi tewike komunhu, nande na kala a dja komatunhu, koivanda ihai kulu, yo ihai ngumuka, kedu hali fuluka la fa ohonde, koima ku na omiti hadi kwena omahodi, ohandi ningwa shii kuli ame? Mukulupe osho a kala ta popi ngaho, a finda keenduda daye. Konima yefimbo, Mukwaudimbo okwa li udite ina ta ngungutula keenduda daye, walye nee kutya ota popi nalye. Mukwaudimbo okwa kala manga te lipula kutya mbela ina ota popi nalye, meumbo oku li mo ashike oye auke, omunyeumbo okwa ka likola nale eemeke. Eshi Mukwaudimbo a mona a fa a kala ko, ye okwa ya nokuli a ka shikule oku kwa a fiya omona nokonhu. Okwa li sha fa omashendjo omukulukadi ou okumona kutya nani okwa kana, ano ka li e shi oku kwaama omunhu ei va dilila. Eumbo la ninga nee epandaanda paife, nomiti edi kwa li e wete ke di wete vali. Eshi ta tale mominghulo ovanhu ashike eenduba tava tondauka ndele ke shi oku va finda. Eshi a tala nawa, nomona okwe mu mona mokati kovanhu ovo, ndele okwa li a kumwa unene shaashi omikalo oda ninga dihapu. Mukwaudimbe ta shikula po ondjila imwe oko kwa li kwa finda omona nani oya yuka ashike komukwena umwe wa kula, oko ku na ovanhu tava kuu wee eshi tava dengwa ile ongahelipi wa li, ashike okwa mona kutya kaku na ombili. Mukwaudimbe komukwena okwa aluka ko, ye a shune. Okwa li ta di omaxulili unene. Nani meme kandi mu shi nawa, osho e lipopila manga. Ta aluka ko opo a ka konge vali ondjila imwe pamwe ei tai mu twala lwaapa a dja. Mokushikula ondjila imwe vali okwa li a mona oshinima eshi she mu kumwifa. Sho oshe mu tilifa hano. Kondjila oko okwa hanga ko oinima itilifi. Yo vene oya kalela elambo tai li olutu lomunhu. Manga te linongonona nawa, okwa didilika kutya nani nekakala laye eli a fiya keumbo omoshitoo eli a fiya keumbo moshitoo opo li li. Eshi enima eli le mu mona, ola dja ko tali ende komaulu avali, li li ofika la fa omunhu nomushila wa tonywa onhata itau kumu pedu. Eshi la fika puye ola shendjela molupe lomwaka ya kuluputuka. Onghulupela ya teka ombuda, i na oipanyala yakula i li kominwe i dule eehambi doketelana. Ewa, ndele eshi okwa li ondi li nokuli peni ali nda pukifa po nombili omufimanekwa wange. Eshi la fika puyo ola shendjela molupe lomwaka ya kuluputuka, onghulupela ya teka ombuda, i na oipanyala yakula i li kominwe i dule eehambi doketelana. E na eyoo limwe lakula olo alike li li pokati kokanya la ninga olushu. Naye oku na eisho limwe, ashike laye ole li nee lokolulyo. Okakulupe koshipala shikukutu sha fa shomuku nande shi na eengadi odo da endjelela da fa oilanda yomunhu ta ka fukikwa. Oka hovela taka popi nondaka tai djoololoka, ano ondaka ya nama ya fa omunghuka woipa tai ti, Nyoko Ndaluka okwe ku lombwela u kale meumbo, nena oto kongo shike apa? Omona woye okwa longa oshikulumuna sha kula, ashike nande ongaho, haye e shi ningifa mwene. Sho eshi hasho tashi ningi shaxuuninwa. Okay. Nyoko Ndaluka okwe ku lombwela u kale meumbo nena oto kongo shike apa? Omona woye okwa longa oshikulumuna sha kula, ashike nande ongaho, haye e shi ningifa mwene. Sho eshi hasho tashi ningi shaxuuninwa, oku na okuninga oinima ihapu. Mepata letu omu omwa kala nale ovanhu hava ningi oinima i li ngaha, ndi tye epata letu oko liikololela oku. Ngaho onda hala okupopya xokulu ou a dala nyokokulululwa, ye okwa li a dipaya ovanhu ndele te va kumbu po. Oye tete a eta po omukalo wokuxwika po oulikadjona ngeenge va ningi omapunda va kale tava xwikwa po nomwenyo ndele Eshi okwali hashi ningwa manga twali kedu linya lomatale. Hano ino tila komona woye kwaashi a ninga shaashi oshikulu shaamu. Ame naame ondali nda pewa olusha lokulikolifa ovanhu eemeke. Ovanhu vahapu onde va dipaya shaashi omalutu avo oo haa ningi oikulya yovanhu vokedu linya ngaashi u wete hatu li nena nga. Hano ovanhu onda kala noku va dipaya kudja kudja ngaho kondjongo nafiyo okeenyala dange mwene. Oshinima shimwe vali, omona woye oye e na oku ke ku dipaya efyo lii lo olitilifi, hano te ke shi ninga nelalakano opo e ku tule momaliko. Xe naye ota ka dipawa komona natango ote ke shi ninga nelalakano leliko. Oiti nee ei tai ka dja komona woye oyo hatu ka longifa okutunga epata. Mukwaudimbo okwa li a kumwa keshi naashi a hala okutya nokuli. Eshi ngeno a hala okunyamukula ondaka muye itai di mo. Mukwaudimbo nena opo a mono kutya okwa dalwa mepata lakula, hano a dja mepata lovalodi voovene. Eshi haku tiwa omapata inaa faafana nani oshili. Omukulupe okwa kala manga a mwena nokonima okwa pula Mukwaudimbe ngeenge okwa hala okulya ombelela yomunhu wopoixwa yavo. Yalo natu xulile nena pomufimanekwa okambo ketu oshili ihashi holama oshitukulwa oshitivali opo sha xuulila po. Otiya tu twikile naye noshitukulwa oshititatu. Ngeenge owa hala okambo aka keyadi denga ashike okangodi kange oko 081 64 27 861. Tangi unene omufimanekwa eshi wa pwilikina kala wa yambekwa.